Ach níor ghéill sé don éadóchas agus chuir a chuid poblachtánachais i mbun agóidíochta arís é. Bunaíodh Misneach i gcomhthéacs an mhíshásamh a bhí ar go leor leor Gaeilgeoirí le Conradh na Gaeilge mar a bhí ag an am agus le gluaiseacht cineál oifigiúil na Gaeilge nó leathstáit na Gaeilge ar nós Comhdháil Náisiúnta na Gaeilge mar bhí marbhfháisc ag an dream a bhí i gcumhacht, Fianna Fáil go háithrid, ar na heagraíochtaí sin agus cé go raibh dul ar gcúl á dhéanamh sa nGaeltacht agus lasmuigh den Ghaeltacht i gcúrsaí na Gaeilge, níorbh fhéidir mórán a dhéanamh faoi agus níorbh fhéidir go háirithe tabhairt ar na heagraíochtaí seo aon ghníomh raidiciúil a dhéanamh. Ach theastaigh gníomhaíocht neamhspleách ar shon na Gaeilge agus ar shon na Gaeltachta. Anois glactar leis sin san lá atá inniu ann ach ní raibh tuiscint fiú ar sin ag an am. An bunchuspóir a bhí ag Misneach, mar a leag Máirtín féin síos é sa bhunreacht a chum sé, ná an cháilíocht ba dhual d'Éirinn a bhaint amach di agus na cuspóirí a bhí leagtha amach ag muintir 1916 a bhaint amach, a chur i gcrích. Sin go bunúsach an rud a bhí i gceist. Agus an rud, an bealach oibre a bhí i gceist ná pé ar bith rud a theastaigh. Ní raibh aon teorainn leis an cineál rud a d'fhéadfadh muid a dhéanamh dá mba ghá é, brath ar an ócáid. So, so, bhí agóidíocht i gceist go minic, go hoscailte. Bhí rudaí eile ó am go chéile nárbh agóidíocht iad ach a bhí, b'fhéidir, níos gránna ná sin agus ní réiteodh a leithéid le chuile dhuine ach, ach ní raibh aon, ní raibh aon chosc ar aon mhodh oibre ar leith. Cuireadh an Language Freedom Movement ar bun chun deireadh a chur leis an nGaeilge mar theanga éigeantach i scrúduithe stáit agus d'ionsaigh Misneach go fíochmhar iad. Nuair nach raibh an tEaspag sásta seirbhísí Gaeilge a chur ar fáil don phobal Gaeltachta i Ráth Cairn, thug Misneach dúshlán na hEaglaise agus ghéill an tEaspag. Ina dhiaidh sin, bhaineadar amach aitheantas oifigiúil mar Ghaeltacht do Ráth Cairn trí bhoycott áitiúil a eagrú le linn olltoghcháin. Thug Máirtín dúshlán an stáit freisin agus thapaigh sé chuile dheis airí rialtais Fhianna Fáil a náiriú i dtaobh a bhfaillí i gceist na teangan. Dúirt Máirtín go dtagadh riastradh air, ach ní agóidí buile a bhí ann. Roghnaíodh sé an láthair catha, bheadh fhios aige roimh ré cé a bheadh i láthair agus céard a dhéanfaidís, thugadh sé leis a lucht tacaíochta féin, d'fhanadh sé leis an deis ceart agus ansin phléascadh sé. Is cuimhneach liom oíche áithride i mBleá Cliath. Bhí beirt mar triúr as Inis Bearachain a bhí tóigthí an mhaidin sin agus iad tugtha go príosún Luimnigh, ní raibh siad ag íoc rátaí nó rud eicínt den chineál sin. Ach bhí mé ag caint leis an gCadhnach ar maidin agus bhí mise an oíche sin le bheith ag labhairt ag cruinniú sa Shelbourne Hotel, mé féin, George Colley a bhí ina aire ag Fianna Fáil agus Seán Ó Tuama, an tOllamh i gCorcaigh. Bhí Seán ag iarraidh eagraíocht a chur ar bun ina rachadh Gaeilgeoirí isteach ins na páirtithe éagsúla agus go mbrúfaidís cearta na Gaeilge chun cinn ins na páirtithe siúd. Ach ar aon nós, an mhaidin sin bhí an Cadhnach agus mé ag caint le chéile agus d'inis mise scéal Inis Bearachain dó, ní raibh sé cloiste aige. Agus an oíche sin agus mise ag caint, bhí cruinniú an-mhór ann. Bhí mé ag ionsaí Fhianna Fáil, leis an bhfírinne a rá, ach tharraing mé scéal Inis Bearachain anuas agus rinne mé rud mór dó. Agus d'éirigh an Cadhnach nuair a bhí mise críochnaithe, dúirt sé go gcaithfeadh muid rud eicínt a dhéanamh faoi seo, agus go gcaithfí a dhul amach ag teach an Taoisigh, Seán Lemass a bhí ann, agus ár míshástacht a chur in iúl dó. Dála an scéil, ní raibh fhios ag duine ar bith cár chónaigh an Taoiseach, garda eicínt a thug an seoladh, de réir mar is cuimhneach liom. Ach ar aon nós, chuathas amach ann agus bhí agóid mhór ann agus fuair an rud sin poiblíocht nach raibh ag goil dó i ndáiríre. Rinne sé maitheas, tharraing sé aird ar an scéal, tharraing sé aird ar chúrsaí an triúr as Inis Bearachain. Rudaí den chineál sin a bhíodh ar siúl ag Misneach, ag an gCadhnach, Ag dream a chreideann sna rudaí sin, ní dhearna siad dochar ar bith agus chuir siad náire ar lucht na veistí bána.